Tov, erev tov. Jongle tua shiur nei ho jouse hi Mukdash le Joshua Gangte. Ama lhagao dopsahna ding jong hihen lang, chukit jongle tu hung lhung ding Tuesday nikho jong khu Azkara, Boisi Gangte Hangsing kiti nu ama thi nikho jong ahin. Ama lhagao dopsahna dingin jong sei utin. I shiur seidoh jouse amaho lhagao dopsahna ding hung hita hin. Tuchung Sabbath, Parashat Acharei Mot to Kedoshim, main topic ding chu hile, Yom Kippur chungchang thu hintin, Yom Kippur ni a hi kelngoi ni hin kai ding chungchang thu kisei hintin, hiche kelngoi teni toh, hiche kelngoi teni chu alim jong kibang ding, asandan jong kibang ding, a color jong kibang ding, akum jong kibang ding. A ima jouse a kibang ding, akikhetna imacha umlou ding. Aban kit le, i parasha diu topic diu chu Nadav toh Avihu chungchang thu hung sei utin. Chukit le, ipi jeh a kelngoi ni khelkhel ham. Khat chu Pathen a ding, khat Azazel a ding. Azazel ti chu thilha tina ahi chu. Thilha te tina ahi chu. Ti chu ipi jeh a ni khelkhel, ipi jeh a khat chu Pathen a dinga hung kichoi, khat chu ipi jeh a thilha te dinga hung kichoi ham. Hung chu topic diu hintin. Ban kit le, hiche a kona chu, hiche Azazel teni, hiche Seir ni, kelngoi ni a kona chu, ipi toh in gop khom diu ham tile, Yaakov thusim. Yaakov, Rivka imeinu in, Yaakov koma kelngoi ni hin kai in. Kelngoi ni hin kai in lang, napa dudan tah a kahon ding, napa nadoppi ding, napa phattheibohna nagachan ding ahi ti chu. Hiche toh chun, tua isei Yom Kippur ni a, kelngoi ni hin kai ding toh, Yaakov in apa koma phattheibohna gathum ding chungchang chu ipi ti kijopmat ham, in jopmat diu vintin. Chukit jongle Yaakov in Esav von, Rivka in Esav von avonpeh a, apan ajuhna ahile amul chu la, atahsa chu la Esav ahin, a-o chu la Yaakov ahin, tia asei chungchang thu toh, tua isei u Azazel, kelngoi ni hin kikai chungchang thu chu. Chuteni hung kijopmat soh kei intin ban le. Ipi ati ahile Rivka imeinu in Yaakov koma chu apa Yitzchak phattheibohna guhtho dinga asei ham ti chu. Kigu tabang chu la na. Esav chan ding laipi chu Rivka in Yaakov asol a, jou jou abolpeh a, avon thu a, cha cha sol lut nei chu. Hitabang chu iga ven a hile ipu ipa teu a dinga kilom lou ei chu. Ipi tile hitia chu um thei hidem ti chu. Ahipoi ti chu. Guchat ahipoi ti chu. Agu in kisim poi ti chu. Ale agu a kisim lou le ipi hi o. Ipi ham iti ahile Rivka imeinu in prophecy amu ahi ti chu. Gao amu ahi ti chu. Gao amu a hiche phattheiboh hi Yaakov a ding mong ahi tia gao ana mu ahi chu. Achuti jeh a chu Yaakov asol tinten ahi ti chu. Achuti ta ahile, gao ana mu ahi ta ahile, Yitzchak koma seipeh tang o. Yitzchak, kajipa, ven, Esav phattheina boh got hi adih poi. Ken gao a kamu dungjuia hiche Yaakov a ding ahi tin seisah tang o. Ipi jeh a hitia chu direct a seipeh lou a Yaakov chu hitia chu asol ham ti chungchang thu isei diu hintin. Chuti henlang hile Yaakov in Esav von akivon ngai lou ding ahi chu. Ipi tile Esav von kivon teitei na dinga chu hitia chu phat alah ham. Hitabang dinmun a chu hung um lou ahi chu. Ipi jeh ham ti chu. Chong chu in sei diu hintin. Hicho cheng chu aban kit le, a last achaina dinga i topic diu chu Yom Kippur ni a khu Chatanu lefanecha tia la kisa ahi chu. Chatanu lefanecha chu ipi tina ham, kachonse uve, kabolse uve, kagucha uve, tin ahi chu. Mi thil nagu a, mi thil chonset thil, thil phalou nabol a kisa tho jing mong mong ti kagel tang. Atun jong ngaitah kha akisa kit nei chu. Kheloni ho hung kikhop nom na jeh u, ipi jong kikhom nom ham, hiche la ho sah nom jeh a hung kikhom hi jiu ahi chu. Ala ngai sa, ala ngai asah jiu va. Hichan gei a, kachonse e, kiti ahi chu. Athudan chu na. Na thil kagu, kiti ahi chu. Guchat kiti chu phal lou chu la, hicho pi chu la kisah tho ahi chu. Ipi jeh a la kisah tho ham ti ahi chu. Hicheng chu i topic diu hintin. Tun. Yom Kippur chungchang thu a chun lut leu hen. Yom Kippur hi hoiya pat a hung kipan ham itile Pathen in semtil a pat a Yom Kippur hi Am Israel te thoidamna dinga ana sem mong e ti chu. Hoiya kimu ham iti ahile Midrash. Midrash Rabbah, Bereshit Rabbah, bung 3 chang 5 na a chu Midrash a. Amar Rabbi Shimon, Rabbi Shimon hitin asei e ti chu. Hiche Bereshit sunga chu Bereshit semtil a Pathen in vah asem chungchang thu a chu vah chu ipi ti kisei em, ipi pao a? Or. Or kiti chu. Or kiti hi nga vei akisei poi ti chu. Na. Nga vei ho sese chu Chamishah Chumshei Torah ho toh tekah ahi chu. Hicho chu ha sei dau hitin. Vayomer Elohim yehi or. Pathen in aseiyin, hiche ni chun vah hung um hen atin, vah hung um e ti chu. Hiche chu Bereshit toh kitekah intin. Avah kisei dan chungchang thu ho a kona chu alekhabu ho jong thusim hung um ji ahi chu. Shemot na chu Israel te Egypt a pat a hung potdoh u na. Hiche vah pa chu. Bamidbar, Bamidbar na chu Pathen in eina ven chungchang thu, hitabang vah chungchang thu ho. Hiche vah nga, Bereshit sunga vah nga vei kiseipu pa chu, Chamishah Chumshei Torah kiseipu, kiseina, kitekahna hi ahi chu. Aban la, Pathen in itia chu Yom Kippur, iti nikho a hi Yom Kippur koi dinga ana koi momong, ana gon momong ham ti chu. Yom Kippur hi iti nikho a gon momong dinga, iti nikho a koi momong dinga ana sem ham ti ahile, Hakhinukh lekhabu in. Ipi ti asei ham tile Yaakov toh Esav in. Yaakov toh Esav chungchang thu Pathen aseina a kona chu kijildoh intin. Bereshit Rabbah mama, Midrash, Parasha Bet, Ot Gimel na chu, Vayikra Elohim leor hayom. Pathen in khovah chu nikho asah tai ti chu. Ti chu koi toh tekah ham tile Yaakov toh tekah. Abana chu Velachoshech kara laila. Khothim chu jan asah e ti chu. Khothim jan asah pa chu koi toh tekah ham, Esav toh tekah ahi chu. Bereshit na, Bereshit bu langa kiseina. Pathen in vah chu nikho asah in, muthim chu jan asah e ti chu. Vah pa chu Yaakov toh tekah a, Velachoshech kara Esav. Choshech pa chu Esav asah e ti chu. Hiti chun Vayehi erev ze Esav, Vayehi boker ze Yaakov. Jan chu Esav toh tekah a, sun chu, vah chu Yaakov toh tekah hintin, hitia chu Vayehi boker bikoro shel Yaakov yom echad. Ti chun, jan khat le, sun khat le jan khat hung um in, ni khat alhing tai ti chu. Yom echad ti chu. Hiche yom echad kiti thucheng a pat na chu Yom Kippur hung kila ahi ti chu. Hiche Yom Kippur hung um ding pa chu Pathen in semtil a pat ana seisa ahitai chu. Vayehi or ti chu, vah hung um hen ati chu koi aseina ham, Yaakov. Choshech hung um hen, mu hung thim hen ati chu koi aseina ham, Esav. Chujou chun, sun toh jan ahung um jouvin, ni khat alhing tai ti chu, yom echad ti chu. Ni khat alhing tai. Hiche yom echad pa chu, leiset chunga dinga unique ahi chu. Echad. Echad chu echad ahi chu, ni hilou ahi chu. Echad chu echad kiti jing ahi chu. Hiche pa chu Yom Kippur hung hi ti chu. Chukit jongle. Echad kiti chu Maharzo in, ipi ti asei em tile, hiche a kona ki bayom haze kulo mit'achadim. Hiche nikho hi Am Israel jouse, thakhat a, thakhat ihinau hung kilang ahi ti chu. Thakhat hung hi ngai, thakhat hi ngai in ti hiche nikho thakhat ihina pau aseina ahi ti chu. Yom echad ati pa chu. Hiche yom echad ati pa chu, nikho khat tina hilou, nikho khat ni tina hilou in tin. Khat, echad ti chu, thakhat a um, mi khat a um, tahsa khat a um, Am Israel pumpi chu tahsa khat, khut khat, lu khat, lhagao khat ahi ti chu. Hiche nikho hung kilungto nikho. Houin jouse idim nikho chu iti nikho ham, Yom Echad. Yom Kippur ni ahi chu. Hiche chu aseina nung ahi ti chu. Yom Echad ati chu. Yom Rishon ati lou ahi chu. Rishon hilou in tin, nikho pa ho aseina hilou in tin, Nikhat seh seh um e, kum khat a dinga nikhat seh seh um e, tin ahi chu. Hiche nikhat seh seh pa chu Am Israel jouse pum khat a hung umna pau chu seina ahi chu. Tun, enjoy sei u. I topic diu lai sei u, achaina penpen a. Ipi ti le Yom Kippur ni a, Chatanu lefanecha ti a la isah u ham ti chu. Hiche chu a meaning khu ile ding ahile, kachonse in, thil phalou kabol in, tia kisa ahi chu. Kachonse in, kaphamo in, nathil kagu in, nati le. Hiche pi chu la kisa jing ti chu kilom lou ahi chu. Nachonsetna thu ho nasei dinga nathipbeh in sei tang o. Table noiya kisel in lang, room a kisel in lang sei tang o. Ipi jeh a kipah tah a kisa kit nalai chu hiche la khu. Iti dan ham ti chu. Chuche chu Tana Deve Eliyahu hung in tin, Tana Deve Eliyahu in ahin sei chu. Ipi toh tekah ham tia ahile lengpa in a insunga zevel dimset, a insunga nen dimset. Nen dimset chu a insung mi ho, asuhte ho loi in abona achom theng uva, dustbin alin lang pa a, in polanga dustbin langa kapai u. Hiche chu lengpa kipah behseh a la asah ahi ti chu. Hiche chu mipite ho chu, achoidoh te ho loi in ipi asei uvam, hitia lengpa kipana ahile, ati uva amahon jong la asahpi uve ti chu. Akipah uve ti chu. Hiche chu ipi toh tekah ham iti ahile, Pathen in hiche nikho a hi Am Israel te ichonsetnau, lechaper aleichem. Hiche nikho a hi nachonsetnau kathoidam ding ahi ti chu na. Hiche Pathen in ichonsetna ho eithoidam nikho hi ama kipah ahi ti chu. Yom Kippur, Pathen in Yom Kippur eipeh u hi akipah ahi ti chu. Tana Deve Eliyahu lekhabu a chu. Chujeh a chu Pathen kipa nikho hita jeh a chu eihon jong kipah ahi ti chu. Langkhat kit a ipi toh tekah be kit nam tia ahile, chapang in lou aneh. Lou aneh chu, alou nehna a kon chun tolai him ti chu. Lung ahung potdoh e ti chu. Akam a kon in lung ahung potdoh uve ti chu. Lung ahung potdoh uve ti chu. Ale, lung ahung potdoh chun ipi avetsahna ham iti ahile, adam ding ahitai tin ahi chu. Alou neh chu kitupi tin ahi chu. Alou neh kitupi ta jeh a chu akam langa akhut ham ipi ham kahepoi. Alung ho ham kahepoi. Chu chu hung potdoh ta chu. Hung potdoh tauve le alou jal a chu dam tin ahi chu. Chujeh a chu Pathen in hiche nikho a hi eingaidam nikho hin tin, ayom in anikho in eithoidam u. Chuni a chu, chujeh a chu, eihon jong Pathen in kipa, Pathen kipa nikho hijeh a chu, eihon jong kipa u ahi chu. Chujeh a chu, Chatanu lefanecha chu, kachonse, kaguchai ti pa chu la a kisah tho ahi ti chu. Ale tun. Yom Kippur ni a hi ipi parasha kisim am iti ahile, ipi simmun kisim am Torah a kona iti ahile, tuchung parasha u hi kisim ding ahi chu, Yom Kippur teng jongle. Yom Kippur teng le khun ipi simmun kisim am, Parashat Acharei Mot. Acharei Mot simmun kisim ahi chu. Parashat Acharei Mot a chu ipi chungchang thu bul a kipan am tile ipi ham Acharei Mot chu. Acharei Mot chu athi jou in tin ahi chu. Bnei Aharon. Aharon chapa teni thi jou in tin ahi chu. Aharon chapa teni athi jou in, ipi o thi jou a. Thi jou a ipi ti o. Ima tilou pi a. Athi hon tai ti tang o. Ipi jeh a Acharei pa chu jao khel khel ham, ipi jeh a athi jou, ajou, akhonung ti pa chu jao khel khel ham ti chu. Hiche Parashat Acharei Mot hi aloupi kit dan chu. Yom Kippur ni le mipi in jong kisim, houin a jong kisim, Parashat Acharei Mot hi abul a pat chai chan gei. Ban le Yom Kippur ni a Kohen Gadol pa in Shnei Sheirim, kelngoi ni an kai a khat Pathen a dinga khat Azazel a dinga nan kai diu ati pen jong chu. Hiche an kaina ding uva asoldoh teng jongle hin Kohen Gadol pa in hiche simmun Acharei Mot pa hi asim ji ahi chu. Tuni parasha u neo khat introduction pa veu hitin. Avodat Kohen Gadol bo Yom Kippurim. Kohen Gadol in Yom Kippur ni a anatoh chungchang thu ahi. Kohen Gadol אינו ניגש לקודש קודשים עם כל שמונת בגדיו. Kohen Gadol kitipa hin songkhol jat get anei intin. Hiche a songkhol jat get ho puma hi lut lou chu Yom Kippur ni a Kodesh Kodashim sunga. Kodesh Kodashim sunga lut teng le jat nga a bou kivon a hicha chu lut ahi chu. Jat get a kivon lou ahi chu. Ipi ipi a kivon ham tile מכנסיים, ban le ארבע katina slicha, li bou katina. Nga hilou li bou. Li bou toh lut intin, מכנסיים, כתונת, מצנפת, ואבנט. Adang jouse chu ipi jeh a lut thapi lou ham tile, adang ho a hi zahav jao ahi ti chu. Asongkhol lah dung ho, a-ompho lah dung ho vel a zahav jao loi jong um na. Hiche zahav jao ho loi toh hin lut tha lou ajeh chu ipi ham tile zahav chu khet ha'egel. Bongnou lim semthuna ana kimang e chu zahav chu. Hiche pa, zikaron pa hiche remember louna dinga, geldohna um louna dinga chu, zahav jaona jouse chu kijaosah lou. Hia chu hiche songkhol li puma bou hi lut ahi chu. Aban kit le, hiche nikho a ipi ipi ham an choi dan a seder, arrangement pa chi dan chu ve leu hen. Korban arrangement pa chu. Kohen Gadol in asuma, par achoh ding, par chu bongnou, na. Achoh ding ban le כבש אחד, ban le kelngoi. Bongnou toh kelngoi achoh ding. Kohen Gadol pan ama suma achoh ding. Khat chu par chu bongnou chu chonset thoidamna ding. Kelngoi chu hile kipa thilto. Ola. Aban le Am Israel te suma. Am Israel ten donation an bolnau suma kona chu ipi achoh ding ham iti ahile kelngoi teni chu. Kelngoi ni kai ding teni chu na. Khat Pathen a ding, khat Azazel a ding iti pen u chu. Hiche kelngoi chu koi suma kicho ham tile mipite suma kicho. Ban le, Kohen Gadol pa hin vidui khat ni, vidui ni vei lang abol intin, vidui akhat veina hi Kohen Gadol in par chunga chu, bongnou chunga chu akhut angap ding intin. Ama in, ama chonsetna, aji achate chonsetna, a insung mi chonsetna, achate ho chonsetna jouse thoidamna dinga, hiche par chu, par chunga chu khut angap ding, athoi ding. Na. Injoi sei tau se la bongnou chu, Kohen pan ama suma kichoh itiu chu na le. Aban kit le vidui rishon. Hiche chu hintin. Jou teng le chun vidui rishon an bol jou teng le ipi abol ding ham, goral pa, goral pa chu vang kisan pa ho na. Vangsanna pa chu abol ding. Vangsanna pa chu ipi jeh a vangsanna abol ding ham ti ahile, kelngoi ni hung kikai hi a, khat Pathen a ding, khat Azazel a ding hintin. Koi hile, koi hi jing jong le koi o Azazel a dinga chi nom ding. Koimacha chi nom lou, kipe nom lou hel ding ahi chu. Amit a kip chu Pathen a dinga bou kipe nom ding ahi chu. Hitia lhen ding hile chun. Chijeh a chu, Kohen Gadol pa in, keves khat chu kahin nang Pathen a ding, nang Azazel a ding tile, keves nom lou hel ding ahi chu. Ahilou jongle, mipi ten adem thei ahi chu. Hoiche pen chu Pathen a ding hi, hoiche pen chu Azazel a ding ham ti hekhenna dinga chu, vang asan ding ahi ti chu. Box khat sunga hi, kupsa khat sunga hi, lekha peh ni ajih diu, Azazel toh Hashem ajih ding. Kimu lou. Hicha chu Kohen Gadol pa in akhut alang nia solut ding. Ajit lam in amai kha kha, avei lam amai kha kha chun ladoh ding. Aladoh doh, ajit lam a chu tun, kelngoi teni, kelngoi teni chu ajit avei a koi u chun na. Amanu akhut ajit vei tia solut, kupsa sunga chu solut. Lekha chu ladoh doh ding, sim ding. Chulanga chu Azazel um le, ajit la kelpa chu Azazel a chi ding. Ajit lama chu la Hashem tia ladoh ahile, kelngoi, ajit langa pa chu Hashem a dinga chi ding. Hicha chu Rabbi ten, Chazal ten asei uvin, agoral pa chu, ahithei ahile, akhut jit lama achuh kha le hoi e ti chu. Siman hoi e ti chu. Jit lam side na chu Pathen a ding pa aladoh kha ahile thilpha ahi ti chu. Ama na nop thu a la hilou ahi chu. Mu lou ahi chu chu. Bom sunga chu khut asolut na, mu lou a la lut na, aladoh ahi chu. Ti chu abol ding in tin. Chuteng le. את השיר שיצא להשם מקדיש באמירת המילים, לחטאת, להשם חטאת. Pathen a dinga thoi ding pa Azazel pen chu na. Azazel katin, slicha, seir. Kelngoi Pathen a dinga kituh ding pen pa chu la ding in tin, chonset thoidamna dinga atha diu. Korban abol diu. ובן השני שיצא לעזאזל משאיר חי, Azazel a dinga kithoi ding pen pa chu ahinga alha diu. Ahinga alha diu vin tin, כדי להתוודות עליו לשלוח אותו לעזאזל כמו מסופר בהמשך. Ta chu ahinga alha diu vai ban le vidui sheni pa hung lut di. Kohen Gadol pa chu. Vidui sheni a hung lut ding in tin, הכהן גדול חוזר לפר שלו. Na. Ta chu. Hichi goral pa abol jou teng le chun, khat pa chu, Pathen a ding pa chu atha uva, korban abol diu, chonset thoidamna dinga. Azazel a ding pa chu ahinga, mi khat toh asol tha uva, mi khat na ga lha di gammang lah ham khat na na. Alha ding dan isei nalai diu ve chin jole. Hicha chu, chi jou teng teng le chun vidui sheni na pa ahin bol ding. Vidui sheni na pa chu Kohen Gadol in, abul lama, bongnou khat toh, kelngoi khat aman asuma choh ding ahi tiu tiu chu na. Hichi chunga chung kinungle kit ta chu Kohen Gadol pa. להתוודות עליו וידוי שני על עוונותיו ועוונות כל הכהנים, שוחט אותו ושם דם השחיטה בכלי. Cha chu, Kohen Gadol ho chonsetna jouse toh, a insung mi jouse chonsetna puma chu, vade abol ding, lunggel anei ding, kavana apeh ding, chuteng le atha diu, thisan chu, bom khat a koi diu, koina khat a, bom khat a na. Chuteng le, הקטורת בקודש קודשים, אחר כך לוקח האזרח Hita chu, hichi par, bongnou thisan, bongnou thisan choi puma chu ומזה לכיוון הארון, ארון הקודש, na. ארון הקודש lang ajot ding, אחת לכיוון מעלה ושבע לכיוון מטה. Chunglam khatvei alap ding, ban le nuilam a sagi vei kivel ding ahi ti chu. Tun, Azazel a chun, Azazel chu ipi alo ding ham ti chungchang thu asei le hen. השעיר לעזאזל, אחר כך משעין את שתי ידיו. Kohen Gadol pa in Azazel a dinga atudoh diu pen pa chu na. Hichi pa chunga chu akhut lam ni a angap di. Akhut lang ni a ngap ding in tin. מתוודה עליו כל עוונות ישראל. Israel te chonsetna jouse alhandoh di. Israel te chonsetna jouse, chonset bolna thu jouse ho chu na. Hiti hin mi thil kago uvin, hiti thil phalou kabol, hiti hin Pathen lunglhai louna kabol, hiti hin kabol uvin, hitabang chonsetna kabol, hitabang Sabbath ni on le kachonse kha uvin, hitin kabol uvin, ti ho jouse chu abon a levade abol ding, asimlha ding, alhanlha ding. Chuteng le, hichi Azazel gakai ding pa, galha ding pa jong chu aseipeh ding na. האיש לוקח את השעיר להר גבוה ותלול ודוחף אותו משם. Mol sangtah chunga akaitou ding. Chuteng le hichi mol sangtah a kona chu asotlha ding ahi ti chu. Thilha ding pen pa chun na. Thilha ding pa chu mipa chun agasol ding pa chun na. Agapui pa chun ahin sotlha ding. Hicha chu Israel te chonsetna jouse kipui chu. Hichi Azazel a ding pa chun. Mol sangtah a pen a chu sotlha ding. Pa chu lelha ding na. Mol sangtah. Mol sangtah chunga pui ding, mol sangtah ahilou jongle kol na. Kol a sotlha ding in tin. Kol a lelha. לאחר שמסר הכהן הגדול את השעיר לשליח. Cha chu Kohen Gadol pa in hichi ami sol ding pa Azazel sonlha dinga asol pa puma chu asoldoh jou teng le Kohen Gadol pa chu avon kisutlha ding, mikveh kidi ding. ולובש בגדיו רגילים. Jou teng le chun, nikho danga asil ngai jing, akivonna ngai jing, Kohen Gadol kivon ngaina jing ho a chu kivon kit ding tai ti chu. Chujou teng le chun Korban Oleh. Korban Oleh pa chu lhan ding. כאן במקום הזכיר שבכל פעם שהכהן נכנס לכהן קודש קודשים לבש בגדי לבן. Kohen Gadol pa hi Kodesh Kodashim sunga alut seh le sangkhol akang ngen a bou kivon ahi ti chu. וכשעבר הן העבודות שמתקיימות בחוץ. Tun, hiche polama Korban Kodesh Kodashim sung hilou na. Kodesh Kodashim polanga kibol ta jouse abol chai chai teng le hin. לבש בגדי זהב. Apolama kati na, slicha. Apolama Kodesh Kodashim sung tailou a, apolam tapo po a, natoh, Kohen Gadol natohna jouse atoh teng le, zahav ho jong chu a ding tai ti chu. Sangkhol jat gin ho sese jong chu na. Kodesh Kodashim sunga lut teng le bou chun hile chun, sangkhol li ho bou chu, kivonna li ho a bou kivon ding tin ahi chu. Ti chu Kohen Gadol natoh dan themkhat isei u hin tin. Tu khanga eihon kitao ngai. Abona Siddur a isim thou ta chu, thuchenga isim thou ta chu. Tun, isei u chu, hiche Azazel. Kohen Gadol pa in eihon nung isei chu. Yom Kippur nia parashat isim u chu, Acharei Mot parasha isim uva. Kohen Gadol pa in Seir Azazel a dinga kelngoi, Azazel a dinga asol pa jong chu, asol teng jong le hiche parasha hi asim ahi chu na. Lema, tun ve leu hen. Yom Kippur nia chu. Yom Kippur nia ipi kisei be kit nam tile, Acharei Mot Shnei Bnei Aharon. Ipi jeh a, Vaydaber Hashem El Moshe, Acharei Mot Shnei Bnei Aharon, Bikirvavtem Lifnei Hashem Vayamutu, ti chu. Ipi tia le tuchung parasha u hitia chu kipan ham ti chu na. Aharon chapa teni thina chungchang thua ipi jeh a kipan pai ham itia hile. Hiche teni jong hin, tzadikim thi ho jong hin, mipite chonsetna thoidam e ti chu. Yom Kippur in Am Israel chonsetna thoidam banga, tzadikim te thi jong hin, Am Israel te chonsetna thoidam e ti chu. Jole Christian te toh kilou e ti khau in hilou pi chu. Christian te joh chun hiva copy u chu. Ale tun. Ti chu ve leu chun. Yerushalmi, Talmud Yerushalmi, Masechet Yoma, Pei Alef, Halacha Alef na chu. Shekeshem sheyom hakipurim mechaper, Yom Kippur in mi chonsetna thoidam banga, mimitatan shel tzadikim mechaper al Israel. Na. Hiche nikho hi Yom Kippur in mi chonsetna thoidam banga, Am Israel te chonsetna thoidam banga, tzadikim te thi in jong Am Israel te chonsetna thoidam ahi chu. Ahivanga, ngai ta vang. Ahivanga, tzadikim te thi nikho a mitlhi na potna, funeral a na gache ahile bou hi kit ahi chu. Chijeh a chu Yom Kippur nia hi, hiche Nadav toh Avihu thina chungchang thu parasha kisim ahi chu. Na geldohna ding le na kana dinga chu. Ka ngai ahi chu. Ka che ji jong kijil ngai ahi chu. Na mitlhi suan apha ta chu. Cha chu ve leu chun. Tin, Arizal in asei chu. Arizal in Yom Kippur nikho, ahilou jongle, ipi ham, Yom Kippur nikho khel khel lou a jong na chonset nikho, na chonset lai ho na geldoh ni teng jongle, na hung lhisu kha, na. Ahilou jongle, Rabbi te thusim na ngai a, apuhnatna ho, agenthei dan ho, thusim ho najah tenga, napuhnat uva jeh a nalhi hung potdoh teng jongle, namitlhi chu lan lang nadeh pang nom ti chu a result in. Ajeh chu ithi teng ule, ichonsetna jouse hi ideh panga kijih ding ahi ti chu. La mi momo hilou hi. Mi tzadik ho, tzadikim ho ti chu. Tov, tun. Ipi ati ahile, Nadav toh Avihu chu Nisan lang pia thi hon ta jeh a, ipi ati ahile tuchung parasha hung kiminphah kit ham. Ban le, Yom Kippur nikho jong ipi jeh a amani chungchang thu kisei jing kit ham ti chu. Tun, Midrash a lut kit leu hen. Midrash Rabbah Vayikra. Bung 20, chang 12 na a chu. Amar Rabbi Chia bar Abba. Amar Rabbi Chia bar Abba kiti pa in, ipi asei ham iti ahile, Keshem she Yom Kippur mechaper, Yom Kippur in, Am Yisrael te chonset athoidam e nati ta ahile, hiche chu hoiya kijih am iti ahile, hoiya pat kila ham. Yom Kippur in Am Yisrael te chonset athoidam e ti chu na. Ka thusei chu nahet thei uvam. Yom Kippur in athoidam e chu. Nangin nakithoidam hilou in, Yom Kippur in athoidam e ti chu. Athusei dan a chu ngai tau. Chi jeh a chu nahet thei uvam kati chu. Yom Kippur in athoidam ahi chu. Anikho in. Nang nakache ahilou le, nangin nei ngaidam teitei o nakati a, athoidam ahipoi ti chu. A Yom Kippur in athoidam ahi ti chu. Hoiya kijih am, Vayikra, bung 16, chang 10, Chaf Lamed, chang 30 na. Ki bayom haze echaper aleichem, hiche nikho teng le hin nachonset nau thoidam ding, letaher etchem, nansop theng diu. Vayikra, bung 16, chang 3 na a chu, chang 30 na a chu. Na, Bible a. Ki bayom haze, hiche nikho hin nachonset nau athoidam ding, nansop theng diu ti chu. Chuti ahile a source um ta chu. Bible a um ta chu, hoitah kijih ta chu. Yom Kippur mi athoidam e ti chu. Ale, tzadikim te in mihem, Am Yisrael te chonset athoidam e ti chu hoiya kijih o, Torah a. Torah a kijih hoilai ham ti chu. Hoiya kijih am iti ahile Shmuel part 2. Shmuel part 2, bung 21, chang 14 na a. Na. Second Shmuel na. Second Shmuel. Ei pao nan simpi vinge. Atzmot ti chu. Hiche nikho hi Vayikberu et Atzmot Shaul. Hiche nikho hin Samuel, Samuel katin. Saul. Ei pao a Saul. Saul chu, Saul gul le chang le, Saul chapa te ho le, a insung mi ho jouse, gul le chang chu achom khom uvin, avui uvin. Chujou chun Pathen in, Am Yisrael te chonsetna ngaipeh e ti chu, chonsetna thoidam peh e ti chu. Ei pao a. Chujouvin mihon Saul le achapa Jonathan toh, chule akikhailih jouse, kikhailih u chu. Saul holoi chu. Amaho kikhailih u. Amaho kikhailih u chu. Saul toh achapa Jonathan holoi chu na. I Torah uva chu suicide phal lou kiti chu. Amaho kikhailih u chu, amaho kikhailih chu suicide in kisim dem ti chu. Kisim lou ahi chu. Kiddush Hashem joh ahi chu. Thusim, galmi khut a thi sanga ti uva na. Achu kikhailih u chu. Hiche ho kikhailih jouse gubu chengse chu achom khom un. Benjamin gamsung Zela kho a Saul pa Kish lhan kho a chun avui tauve. Miho hin lengpa thupeh bangbang in abol soh kei uvin ahi. Hiche nung chun avui jou nung u na. Hiche nung chun Pathen in gamsung dinga mi taona angai in abolpeh tai ti chu. Hichea chu vele chun Saul te holoi thi jou nunga chu, athi jou phat uva chu, Pathen in khosunga gotui jong ajuhsah, daitui jong akaisah ta chu. Chumasang la chu kil jong nalha tabang ahi chu. Hiche tzadikim te holoi, mi tzadik khat ahi thou ahi chu, Saul chu. Moa David chungchanga ahi khat thu bou hin tin. Pasal lah ding lang chanoa pen hi chu. Numei lah dinga chanoa pen a kihe chu Ruth hi a. Pasal lah dinga chanoa pen a kihe chu Saul lengpa. So. Cha chu vele chun. Tzadikim ho. Hichi Shmuel part 2. Bung 21, chang 14 a kona kijil doh ta na. Tzadikim te thi nikho in jong mihem chonsetna a, Israel te chonsetna a thoidam e, ti chu kimu ta chu. Ti chu source ahi chu. Yom Kippur in mihem chonsetna thoidam toh, Tzadikim te thi in mihem chonsetna thoidam pa chu. Tun. Kol Yom Kippur shel Yom Kippur. Yom Kippur nikho. Akichai tokah a Yom Kippur nikho in mihem chonsetna thoidam e ti chu. Ahivang Yom Kippur nikho a kiha sei minthang pen, athupi pen a, anatoh thupi pen chu ipi ham? Kelngoi teni chu hi chu. Khat Pathen a dinga, khat Azazel a dinga kikai chu. Ti chu athupi pen hi chu Yom Kippur nikho a dinga anatoh thupi pen. Achuti ta ahile Azazel a dinga kikai, Pathen a dinga kikai teni chu sunkim don a kichai ta chu. Tulai khanga jong ve tang. Iti a kichai ji um Musaf ho. Shacharit Yom Kippur nia. Agangte hoitah a jingkah nesa khama apat a kikhom te ho loi chu jingkah pung 11 a kichai ji tau chu. Chuti ahile hichan geiya chu kichai ta chu. Azazel toh hichi korban ho kichai gam ta. Chuti ahile, ahivanga chu amani thupi pen ahi jing, amani hi mihem chonsetna thoidamtu kiti chu na le. Azazel toh Pathen a ding pen chu. Thoidamna ding kelngoi kikai chai ta. Kikai chai ta le, aban chu mi chonsetna thoidam thei le kilom ahi chu. Korban dang ho jouse hi, korban, Beit Hamikdash a korban dang hung kichoi jouse hi, mihem chonsetna kithoidam ahi chu. Ahivanga korban nan choi ahile, na chonsetna mong mong pa bou thoidam in tin, chonsetna na bol, korban nan choi jou a, Beit Hamikdash a pat na hung potdoh. Na hung potdoh doh a na chonset pai kit ahi chu. Pathen koma Pathen. Jingkah la korban kan choi jeh chun, tua ka chonsetna chu nei thoidam peh in nati ahi chu. Hithei lou ahi chu. Korban nan choi masanga na chonsetna ho bou kithoidam ahi chu. Ahivanga Yom Kippur vang akhuti poi ti chu. Yom Kippur vang chu Seir chu kikai jou ta, Seir jong kol a kile lha ta. Ni alhum lou ta, ni alhum lou laisea chu mi chonsetna thoidam nalai ahi ti chu. Chukit jongle langkhat kit na patsan jong achoi chu. Patsan pa chu thisan kinu ahi chu pat chu na. Hiche patsan pa chu akang hung kile suh kit tokah a mi chonsetna thoidam nalai ahi chu. Tun, Emek Yehoshua lekhabu a lut leu hen. Emek Yehoshua lekhabu in an hap be kit in tin tua isei u chu. Akichih sel ding ahi. Talmud Masechet Ketubot, Masechet Ketubot, Daf Kuf Gimel, 103. Amud Bet na a chu. אותו היום שנפטר רבי, יצאה בת קול. Rabbi Yehuda Hanasi thi nikho a hi, chunga pat in bat kol ahung ging e ti chu. Rabbi Yehuda Hanasi thi nikho a na. Bat kol aging in koita bang. כל מי שהיה נוכח בפטירתו של רבי. Koita bang Rabbi Yehuda Hanasi thi nikho a, a funeral a, thivui a hung jao tapou chu, achonset ama tabang a Olam Haba lut ding ahi tia hung kisei chu. Bat kol hung ging e chu. Ale tun dong leu hen. למה דווקא רבי יהודה הנשיא? Ipi tile Rabbi Yehuda Hanasi bou bou a chu hitia kisei ham ti chu. Rav Papa jong um na, Rabbi thupi tah tah na ho. Ama tabang a thupi. Rabbi Papa, Rav Papa jong um, Rabbi Abaye jong um, Rabbi Abaye thi nikho a tabang chu ging lou. Rabbi Yochanan ben Zakkai ho thi nikho a tabang chu ging lou, bat kol ging kha lou. Rabban Shimon ben Gamliel ho khang a jong hitabang chu ging kha lou. Ipi tile Rabbi Yehuda Hanasi thi nikho khel khel a chu bat kol hitia chu ging ham ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, Rabbi te ho jouse lah a dinga, Rabbi Yehuda HaNasi seh seh ahi ti chu adam laiya, genthei kum 13 jen, ahana. Isei khau chu na. Ahana a, apen jongle, khopam a ten jong aja leu ji e ti chu. Khoning a pat khoning kikah kija jing ahi ti chu Rabbi Yehuda HaNasi in. Na ansa hung pen tahtah ji. Kum 13 athu ahi chu ga gel ta vang. Hichen geiya genthei thu ahi tah jeh a chu. Koitabang Rabbi Yehuda HaNasi thi nikho a hung jao tapou chu. Chonsetna jouse kithoidam ding ahi ti chu. Hiche nikho a hi Gemara in ahin seibe kit na chu. Gemara Ketubot. Hahu HaKovesh. Vonsop mi khat. Vonsop pa hin, nikhat hi, Rabbi Yehuda HaNasi adam laiya jong hi, Rabbi Yehuda HaNasi shiur a fail khalou ahi chu. Nikhat jing jong fail khalou. Ahivanga Rabbi Yehuda HaNasi thi nikho a hi funeral, thivuina kin khel khel a hi gajao khalou ahi chu. Gajao lou in tin ahile, ponsop pen a chu bat kol ajah ta chu. Koitabang Rabbi Yehuda HaNasi thi nikho a thivui a hung tapou jouse, hung ta jouse chu, chonsetna kithoidam ding ahi tia, ajahdoh phat jong puna behseh in tin, alungmo jing ahi ti chu. Apuna behseh a in chunga gakal a kichom lhai ti chu. Tua isei in ja Saul te isei bang ma chu suicide ahidem, suicide lou hidem ti chu. Hicha chu Rabbi te kinel u chu. Bana Ben Ish Chai holoi, Ben Yehoda, Yehoyada lekhabu holoi hung uvin tin suicide ahipoi ti chu. Ama chu lungna behseh a suicide kiti chu ipi ham, ama personal a dinga kikhailih ho chu suicide a kisim ahi chu. Tua chu ama chu ama personal hilou ahi chu. Apuna nei chu Rabbi Yehuda HaNasi thi toh. Akenga mangcha lou a, akeng mangcha lou a gache lou pa chu. Chua chu puna behseh a in chunga akal ahile, akitahlhahna jong chu thina thei ahipoi ti chu. Ajah hina lou di, hiche pan jong ajah hile chun. Ta chu ve leu chun. Hicha chu. Hiche Kovesh pa jong chu, vonsop pa jong chu, vangam kal e ti chu. Ipi jeh ham ti chu. Gemara in adoi chu. Ipi jeh ham tia ahile, Rabbi Yehuda HaNasi in jong adam laiya gentheina thu ahin, ama in jong Rabbi Yehuda HaNasi apunat val a, athi apunat val a genthei athu a kitahlhah chu. Chijal a chu dam e, chijal a chu Olam Haba lut ahi ti chu. Chuti ahile Rabbi Yehuda HaNasi a chu, ipi ham, hiche nikho ama thi nikho a genthei thu tapou tin ahi chu. Yom Kippur nikho ni sot theng tabang a chu ama thi nikho a, hichepa chu hung hi khat ta. Hiche chu kasei nai chu la. Hiche chu Emek lekhabu in asei chu. Emek Yehoshua lekhabu in. Hitabang ma a chu Pathen in jong Yom Kippur nikho in mihem chonsetna, Am Israel te chonsetna athoidam banga, Tzadikim te thi nikho in jong Am Israel te athoidam ahi ti chu. Tun. Tuchan geiya chu Yom Kippur in mi athoidam dan isei u ahi a. Seir chungchang thu a lut kit le hen tun. Kelngoi teni chu na. Tun kelngoi masang jep in themkhat asei be kit utin. והייתה זאת לכם לחוקת עולם, לכפר על בני ישראל מכל חטאתם, אחת בשנה ויעש כאשר ציווה השם את משה. Hiche hi akhang akhang a, nasu nachate ho jouse, Am Israel te jouse hiche nikho a hi, achonsetnau thoidam nikho hung hi ding ahi ti chu. Mikdash Halevi lekhabu in, מה זה יום כיפור, ipi ham יום אחד atina pa chu. Kum khat a dinga ama hi khat seh seh ahi ti chu na. Ipi ti asei ham, Mikdash Levi lekhabu in. ניצלו היטב את יום הכיפור בתפילה. Hijeh chun, Mikdash um talou, Beit HaMikdash um talou hin tulai khang a. Hiche nikho hin ahoitah in tefillah manna nei in ti chu. Taona man nikho nei in ti chu. שבו בתשובה שלמה בימי חודש אלול, ימי תשובה, כדי שתזכו לכפר על יום כיפור רק אחד בשנה. Nikhat sunsun, anikho in nang nan kithopi a, nachonsetna athoidam ding nikho chu, kum khat a dinga khatvei seh seh um ahi ti chu, chu Yom Kippur ahi ti chu. Yom Kippur nikho seh seh, hiche chan seh seh chu na miss a ahile, kum kit na ngah ding ahi chu. Ahivanga ipi ti asei be kit nam ngai tavang. ולא יותר מכך, כלומר, בכדי שלא תזכו חלילה לכפרות נוספות על השנה. Pathen in, hiche nikho a Yom Kippur nikho a hi nachonset nau nathoidam lou uva, ahiuva ahile nasuhtheng lou uva le, Yom Kippur kakoi be de ti chu. Chonsetna thoidam nikho Yom Kippur kakoi be de ahi ti chu. Ipi ham kakoi be de pen chu. Hinjeh chu Am Yisrael te chonsetna thoidam thei ding ijat isei vang. Hello, Yom Kippur in Am Yisrael te chonsetna thoidam e ti chu. Abana, Tzadikim te thi nikho in jong Am Yisrael te chonsetna thoidam e ti chu. Hijeh a chu Yom Kippur nikho a chu uva hoitah nabol lou uva, tefillah manna nanei lou uva ahile, Yom Kippur kakoi be de ti chu. Ipi ham Yom Kippur koi be ding pa chu, Tzadikim te thina khat um ding tin ahi chu pamo lou a. Chuteng le chun ichonset nau thoidam ding ahi chu. Pathen in ichonset nau thoidam nom nan nan chu ve ta. Yom Kippur tahtah pa hilou in, he na. Yom Kippur tabanga chonset, Yom Kippur chun chonset thoidam chu ana le. Hiche chonset thoidamna pa chu Yom Kippur ni a chun naman lou uva ahile, nachonset nau nathoidam lou uva ahile, thoidam nikho kakoi be de ahi ti chu. Ipi ham thoidam nikho chu, Tzadikim ho thi ding tin ahi chu. Abul lama isei u chu, Yom Kippur in, Am Yisrael te chonsetna thoidam in, hitobang Yom Kippur in athoidam bangin, Tzadikim te thi nikho in jong, Am Yisrael chonsetna thoidam e tiu chu. Chua chu khat pa amasa pa Yom Echad pa chu, hiche nikho a nathoidam lou a, nasuhtheng lou le, pamo lou a, tukum sunga, mi tzadik pama isah tau khat hung thi mai thei chu. Hiche teng le chun ichonset nau, lekhaper abol got teitei tin ahi chu Pathen in. Tun. Parasha u, tuchung parasha u. Bung 16, chang 3na a chu. זאת יבוא אהרון אל הקודש. Aharon chu hung intin, בפר בן בקר לחטאת ואיל לעולה. Chonset thoidamna dinga par ahin choi ding, ati pen u chu. Hiche par chu koi toh tekah am? Midrash Rabbah, Parashat Chaf Alef, Ot Yud Alef na chu, par hi koi toh tekah am, koi toh kisei be ji am, iti ahile, Avram toh kisei be chu. Bongnou? Koi ham ateh nunga, a Brit Mila nikho thum ni hi nalai. Adammo pet hi nalai. Hicha bong del a lhai le le koi o? Avram hi chu. Ipi jeh a bong del, bong a del o? Maljin angailut jeh. Maljin agelkhoh jeh a. Hichan Pathen Shekinah hichan gei agelkhoh jeh a. Bong aga del leu e chu. Hiche nikho chun bong adel in. Bong aga del in ahile, a bandage kitumna pa hung kilha in thisan nung apot e ti chu. Midrash a chu. Midrash Rabbah, Parashat Chaf Alef na chu. Hitabanga chu veleu chun. Hichan geiya chu Avraham in par jeh a, par aga del jeh a chu ipi hung umlou tam? Yom Kippur nia chonset thoidamna ding ho la korban la hung jao thei chu. בזכות מסירות נפש אברהם, לכן מגיעים לנו זכויות של יום הכיפור. Avraham Avinu in bongnou aga del jal a chu Pathen in Am Yisrael te dinga Yom Kippur in koipeh lou ahi ti chu. Yom Kippur chu ipi ni o, chonset u thoidam nikho ahi chu. Pathen in eisop theng nikho ahi chu, kisil nikho ahi chu. Israel hi dap jep hen lang ha, dap in dap hen lang hile Friday a bou kisil mai thei u. Kisil nikho. Hitabanga chu Pathen soptheng, Pathen eisoptheng nikho ahi chu. Hichen geiya nikho loupi chu ipi jeh a ipi ham Abraham chonphat jal ahi chu. Ban kit le. Ahivanga chu Abraham in bong agadel nikho chu ipi nikho ham? Pesach. Pesach lai hi, hikit nei chu. Na, Pesach laiya Lucy osa ogot ti chu na, ajinu in uga sema ahile, akhut a pat a nadalhah lou ding tia, akhut a pat dalhah kha, mensa nei jeh a chu, thi nei jeh a chu, akhut alha kha ahile, macha chu chametz kisuh lo ta. Na chu aneh thei talou. An choi a chu, ipi ham, khalav toh bongsa bou, bonglei bou an choi tai ti chu. Uga asem pen hoilang gei ta o. Chametz hei ta jeh a pai ta tin ahi chu. Tun, Mesirut Nefesh Nosaf, Mesirut Nefesh kit khat chu. Mesirut Nefesh un het u chu na le. Mesirut Nefesh iti ti jing u chu. Hinkho kiphal, tin ahi chu. Ipi ti, ipi sei ding ham ipi a chu. Mesirut Nefesh chu athi lang pang hilou ne na. Tua hi nahinkho a, nahinkho kiti le, natohna poi a poimo ahi chu. Ahivanga chu langa hi mitzvah poi a poimo um ahi chu. Ichan geiya natohna haisan a nadalhah a, mitzvah apa jong nadel ahi chu, Mesirut Nefesh ahi chu. Jingkah na imut a, na imut nom, Shacharit phat hita. Ka imut thei lou ding. Tia nakitho a, houin najot ahi chu, timing nadel ahi chu. Mesirut Nefesh khat ahi chu. Hichan geiya kipehna, kipumpehna tin ahi chu. Pesikta lekhabu in. Tua Yom Kippur in chan lo nau. Kit khat chu. Akedat Yitzchak jeh jong ahi ti chu. Ahivanga Akedat Yitzchak chu iti nikho a. Ipi nikho ham, het vang. Rosh Hashanah. Rosh Hashanah hi ja Pathen in Rosh Hashanah ni a kelngoi kimu uva. Akedat Yitzchak kageldoh ding ahi ti chu. Rosh Hashanah ni hi chu. Hiche. Hiche nikho a Mesirut Nefesh Yitzchak in apa koma, He pa, nei kantup in, kakitom louna dingin, ti chu. Kiphal ahi chu. Midang khat hile ipi u ko hoila mipa khat nei a ti mai thei chu. Midang te ho koma, mihem a nakithoi u, mihem a kithoi ho dang ho koma, nangahsah a. Kei nachapa neisun sun nei tha got, tia kitom thei chu. Amang kitom lou ahi chu. Tun. Hiche, Azazel teni lah a chu, Azazel ni katin Azazel slicha. Seir ni, kelngoi ni hung kikai teni lah a chu, hiche kelngoi teni chu hoiche hi Azazel a che a, hoiche hi Pathen koma che ding ham ti hetna dinga hi ipi ngai ham tile lotto bol ding tiu chu na le. Vangsan ding na. Vangsan ding, lekha peh a jih diu, khat Azazel kijih ding, khat Pathen kijih ding in tin. Hiche chu Zohar lekhabu in. Zohar lekhabu Parashat Emor a chu, ipi ti kisei ham tile, Sheberega shemotziim hakohen et hapetachim betoch hakalfe, oto petach sheyatsa begoral kofetz al rosh haseir. Kohen pa in akhut ahin lahdoh a, petek teni chu na, lekha teni, lekha peh teni ahin lahdoh a, ahin lahdoh doh a chu, kichom hon jing ahi ti chu, lekha te chu. Ahi hina ding uva, akhut a pat a kichom doh uva, lekha ho chu na. Khut a pat a kichom doh uva, akelngoi te chunga chu, chu chet chet jing ahi ti chu. Zohar lekhabu Parashat Emor a chu. Tun. Hiche chu langkhat na, Oznaim LaTorah hung kit in tin. Hitabanga goral kibol kiti ho, vangsan kiti ho, um ngai behseh lou. Ahivanga, hiche chungchang thu a um ahi chu. Tun. Deisah lou pi chu. Nahon nasan lou diu ahi ti chu. Eiho bol dinga hi phal lou ahi chu. Pathen in, tua in sei diu ahi chu, in sei chet diu ahi chu. Vacha teni a chu Oznaim LaTorah in. Parasha masa na. Metzora. Metzora thoidamna dinga vacha ni ahin choi ding ahi ti chu. Vapal ni ahin choi ding. Vapal khat chu kithana, khat chu kithla ahi chu. Ale ti chu Kohen Gadol pa in vang asan am? Hoiche pen kithana, hoiche pen hi kinghoi dem tia vang asan lou hi le chu. Hiche chungchang thu a hi, hiche ho tabanga chu Kohen pa kitahsan a, Kohen pan alhen lhen chu hihen kiti ahi chu. Ahivanga chu tua Yom Kippur ni a kelngoi teni chungchang thu a chu, Kohen pan lhen thei lou ahi chu. Pathen lhen ding ahi chu. Vang hung kiti teng le Pathen lhen tin hi ahi chu. Eiho chun kihe lou ahi chu mihem chu. Akivonna chu acha cha ding mei thei ahi chu. Mihem chu. Ahivanga chu asung lang ipi ham, ipi ti ham kihe lou mei thei ahi chu. Hijeh chun Pathen het chu. Eihon het lou. לכאורה אפשר לומר, מה עושים ששוות בין שניהם? ישנם שני שעירים, אחד להשם ואחד לעזאזל, איך בדיוק יחליטו לאן כל אחד הולך ודאי שצריך גורל. Chukit jongle hiche goral pa chu, kibolna lo jeh jong chu ipi jeh ham, iti ahile koi ham Pathen a dinga kipe nom lou ding. Amani chu kinah lo thei hon, langkhat kinah Eliyahu chungchang thu a jong, Eliyahu in Carmel lhanga themgao lhem ho toh na kivetna ding uva hi, bong ni akai u, hitobang chan a chu, bong ni ahin kai u, anu khat kibang, nu khat oi sunga hung peng bong ni ahin kai u. Ahin kai uvin tin le bong khat chu chi nom tapoi ti chu. Themgao lhem te dinga kipedoh ding pen chu chi nom talou. Eliyahu in asol teitei chu chin. Ati chu chi ahile, nom lou ahi chu. Eliyahu, nei sot thol lou a le kache lou ding ahi ti chu. Nei son thon te chu kache ding jongle. Kei jeh a, avodah zarah um lou ding in tin, kasopipa jeh a, kiddush Hashem um ding, kei kanom poi ti chu. Eliyahu in ipi asei em ti ahile, ven, nasopipa jal a kiddush Hashem ahi banga, nang jong nasopipa jal a kiddush Hashem nahi ding ti chu. Hitia chu lhamon a asol ahi ti chu. Chuti ahile, ani ni hon a chu Shem Shamayim, Shem Shamayim ti ahi chu. Pathen min sutheng gelgel ti ahi ta chu. Even Ezra hung in tin. Even Ezra in ipi ti asei em iti ahile. Hiche Seir ibol teni u chu. Eiho dan sunga hi. Korban ni. Korban kiti hi Beit Hamikdash polama kibol ngailou ahi chu. Asur ahi chu. Beit Hamikdash polama bol tapou chu milim semthu ho ahi ti chu. Kamu jou kit tahai. Tough. Hiche korban kibol ho chu, ipi ipi ham iti ahile ko polama, Beit Hamikdash polama kibol chu, para aduma toh, tua isei u Yom Kippur ni a teni chu na. Hiche teni chungchang thu a bou hi polama kibol ahi ti chu. Hichea chu namdang te hon ipi asei uvem, הללו מקריבים בחוץ, גם פרה אדומה וגם שעיר, אומרים אומות העולם, וגם אנחנו שולחים מתנות לשעירים. Even Ezra in asei chu, ipi ati ahile hitobang thil hi kibol ham ti chu. אסור לעשות שוחד ti chu na. Mi bribe kibol ngailou ti ahi chu. Nehguh kipe ngailou ti ahi chu. Bribe na. English a chu bribe. Bribe kibol ngailou ahi chu. Tun judge pa jong chu thu, ukil pa ham kahepoi, judge pa thutan pa ho na. Hiche pa hung judge sum nape ahile mitcho ding ahi ti chu. Nehguh abol lou ding ahi ti chu thutan pa in nehguh abol lou ding, cheng khat jeng jong alah lou ding ahi ti chu. Ajeh chu hiche sum chun nehguh pa chu amit achotsah e ti chu. Thudih amu lou ding ahi ti chu. Chuti ahile bribe ibol u chu la. Azazel a dinga itudoh pau chu Azazel kichoi teng le hiche chu akichoi a Pathen koma Hakadosh Baruch Ribono shel Olam. Ven, na vantil te tobang in leiset chunga jong vantil aum e ti chu. mo tabang bangin, akhup u jong kimat. Akhup u kilhep lou. Amo bang bangin, an jong angol u. Jong kipune um chan jouse hon a gasei chu. Ven hitabanga salom tah um u, thakhat tah um u, khat tabang chana um jing u. Hitabang nam nanei ho te chu. Pathen jong hitabang nam chu natia nasei phat tah ahile, achonsetna ho jouse chu lehmang inte chu. Hichea chu, hiche Azazel jong chun, Azazel vantil jong chun, Am Israel te chonsetna jouse chu achoi intin, amaho umna lah a galehmang ahile, khat jouse, thilha jouse, thilha te jouse hi kichu uva, abotel gam u ahi te chu. Israel te chonset jouse chu. Hiche ipi jeh a, bribe bol kiti chu mitchot sah e ti chu na. Ama dinga hung thilpha naga pe ta jeh a nan sei phat ahi ta chu. Ti chu ahivanga chu Ibn Ezra in asei, answer apeh lou intin, Ramban in, nuna kichai pa. Ramban in asei chu, Ramban in ipi ti asei em ti ahile, eihon bribe ibol u hipon, Pathen in abol ahi ti chu. Eiho bol hilou, Pathen bol ahi chu. Umot haolam, leiset miten ipi asei uvam, veuvin. Keihon jong matanot kabol jiuve ti chu thilha te adingin. Matanot kalha jiuvin, thilha te ding kape jiuvin, im kacha atem osim et ota avoda kemonu. Nahon jong keiho bol bang nabol u chu la. Ahivang aval hem lo yodim. Anachnu lo notnim lesheir shum davar. Eihon koimacha dinga imacha ipeh lou piu chu, Am Israel ten. Koima pi chu, Ela hakadosh baruch hu beatzmo. Pathen in ama tah in akipeh bou e ti chu. Eiho ijao pouve ti chu. Chea chu, vang hung kisan teng le, chea chu vang kisan tho tin ahi chu. Tun, i main topic diu pa, hung lut vah diu ta chu. Abul lama isei u. Yaakov in, kelngoi ni an kaiya apa koma phattheibohna athum e tiu chun na. Hiche chungchang thu a chu hung lut diu ta chu. Parashat Toldot chona ina simsau ta. Hiche Parashat Toldot na kisei Yitzchak in. Yitzchak chu Bereshit bung 27 chang 1na chu. Vayehi ken zaken Yitzchak. Ahung teh in, amit ahung them tan, khu amu tapon, ama athi ding kon ahitai ti chu. Athi dinga kiginmo ta chu. Athi dinga kiginmo phatna chu achapa Esav akou a, Boi, athi ding kahitai, chen lang sa nei kathapeh in lang, tui tah in nei honpeh in lang, phatthei kaboh ding nahi ti chu. Na chu Esav chi kah a anun najah e chu. Anun najah in tin, Rivka sama, Rivka, Rivka in ajah doh phatna chu, gangchel a lhaiya Yaakov koma, chen lang Yaakov, shnei gidei izim, chen lang kel ni hin kai in lang, napa deidan tah kahon ding, napa nagadoh peh ding, napa koma phattheina gathum ding ahi ti chu, nakilah ding ahi ti chu. Ajeh chu Esav aboh got ahi ti chu. Hichea chu Yaakov in ipi asei em, He nu, gucha dinga neisol got ham ti chu. Hello. Hichea chu ipi asei em, He nu, vetang. Kapan hitabang chu hedoh ngei ngei le eisapset ding ahi ti chu. Koi phatthei boh mala eisapset lo ding ahi ti chu. Rivka imeinun ipi asei em, lungkham hih in kachapa, lungkham hih in. Ken, Esav von umna kahe ti chu. Esav in avon akoina kahe in avon na-ah ding. Napan nanjut le lekha ahi jongle Esav a nanhet ding ahin. Chea chu na-ah ding ahi ti chu. Yaakov in hiche ah dinga chu anom poi ti chu Yaakov. Nangin nei-ahpeh in ti chu. Aman akilah a, aman akiah loi chu. Rivka kiahsah e chu. Chea chu veleu chun. Kelngoi ni anan kai ding ti chu na le. Kelngoi ni chu Yitzchak achanga ipi ti neh mong mong ding ham ti chu. Kelngoi khat jong hun set chu la. Ipi jeh a ham, iti ahile, question nadoh be na dinga chu, hiche nikho chu ipi nikho ham ti dong in ti chu. Hiche nikho chu ipi nikho ham ti ahile Pesach nikho ahi ti chu. Khonung teng le Am Israel te Pesach ding ahi ti chu. Rivka in ni hin kai in, khat chu napa phattheina bohna, napan phattheina bohna dinga kahon ding. Khat chu Korban Pesach ding ahin, nachate, nasun napate, hiche nikho a hi asuhchanna uva pat na hung ong thol diu nikho ahi jeh a, Korban Pesach ibol ding ahi ti chu. A chu ni akai chu. Tun. Yaakov jong, hicha chu Esau von a kivon a lut ta. Alut na hile, Yitzchak in ajut le le chu. Na tahsa chu la Esau ahin, na o chu la Yaakov ahi ti chu. Na. Akol kol Yaakov ti chu, na o chu la Yaakov o ahi kit in. Koi pen nahi ham, ti lungdong ahi chu. Chuti ahile question doh thei um ahi chu. Yitzchak. Na batuak lou a, na sol lou ahile, koi ahi na hetchen lou ahile, khongai ta din ti tang o. Rega, rega khake, tin kou ta din lang, Rivka, hung lut ta din, tin lang, Rivka kou in lang, Rivka, ka masa um hi koi ham hin sein. Ti tang o. Na hetchen lou le pizza phat thei na bu o. Hiam. Common sense dungjuia chu. Ale, ipi jeh a hitia chu Yitzchak in, mi dong sese lou, asol lou vanga chu, adoh sese lou vanga, ahetchen sese lou vanga chu, ipi jeh a phatthei boh ham ti ahile, ama lunggel a chu, Pathen in ahin sol thei ahile, oh, achang ding mong hinante, tia phatthei boh ahi ti chu. Hia, Yitzchak ho na mo jo lhep thei na kisa. Ajeh chu ipi ham iti ahile, Yitzchak hung lutna chu, Yaakov hung lutna chu Gan Eden nam aja ahi ti chu. Gan Eden nam ho aja, ajeh a jong chu phatthei boh ahi ti chu. Ahivang akhut ajut le la Esau ajut doh kit. Anam toh a-o chu la Yaakov hi kit. Hichea kona chu ipi in jil doh diu ham iti ahile. Rivka Imeinu in seibe kit le hen. Rivka Imeinu in Yaakov Torah simpeh in kakou doh ahi chu. Yaakov, Yaakov, tia kakou doh. Manu, ipi ti tam he nu, ti chu. Potdoh, boi, boi, maher, ti chu. Hung loi, hung loi, ti chu. Napa in Esau phatthei aboh gu in hiti tin aume, ti chu. Gangchel a nang nache ding, na upa von a nakivon ding, napa phatthei nakibohsah ding. Na. Ale tun thudohna nei leu hen. Rivka Imeinu khat in, ipi ti le hitabanga jou chu abolsah ham ti chu achapa. Thu jou hilou o. Yitzchak in aboh gu chu Esau chu la. Hinge, gao a mu e ti tau chu. Gao a mu e ti tau va la gao a mu chu. Gao a mu e ti tau va hile. Yitzchak kihoupi tang o. Yitzchak, kajipa. Ven, gao a kamu dungjuiyin, hiche phattheibohna hi, Esau a ding ahipoi, Yaakov a ding ahibou e, tipeh tang o. Ipi jeh a natipeh lou o. Ipi jeh a tipeh lou a, Esau von a nakivonsah a, nachapa Esau von a nakivonsah a, hitia chu phattheibohna nakibohsah ham, nabohsah ham ti chu. Hello. Gan Eden nam anja, ama a kona tahsanna mong mong, iti sei dam, apa in na phatthei aboh ding chu ama na het mong mong a, aboh ding pa chu adeina jeh a hung hilou ding ham. Rivka naseipeh on kibang mang ta chu la. Rivka naseipeh on la het ding ta chu la. Ha chu question chu, chu chu hi chu. Ipi ati le hiti khel khel a chu phatthei bohsah got ham, iti le answer chu ipi ham, iti ahile answer nal tah pi tau chu Khazal ten. Pian sei vang ngai tau. Hiche toh chun, tua thu isei cheng u toh chun, Yom Kippur ni a kelngoi ni hung kikai tin in jop mat diu chu. Ipi ti in jop mat diu ham, ipi jeh a jou gasei khel khel ngai. Na. Akivonna Esau, asunga Yaakov um. Ipi ti dan ham, iti ahile tun vele chun. Haya rak ihi e, tun Yaakov in, Rivka in Yitzchak kom chun seipeh hen lang ven. Gao kamu dungjuiyin, hiche phattheibohna hi Esau chang lou dingin, Yaakov chang ding ahi tile, Yitzchak in jong Yaakov akou ding ahi chu. Hungin Yaakov ati ahile, Yitzchak in jong Yaakov hina mong mong a phatthei aboh ding ta chu. Yaakov hina mong mong a phatthei aboh ding ahivanga Rivka Imeinu in ipi asei o, Bereshit bung 27, chang 9 na a chu, Tovim ati chu. Tovim lecha, vetovim levanecha. Nanga dinga thilpha hiding, nachapa te, natuson te a dinga thilpha hiding ahi ati chu. Chiding jeh in chin ati chu. Tun, Rivka Imeinu in seipeh tahen lang, Yitzchak chu seipeh tahen lang hile, Yitzchak in jong Yaakov hina mong mong a phatthei aboh ding. Asun apah ho jao pha talou ti ahi chu. Yaakov hina mong mong nei ho bou phatthei boh chang ding ti ni chu tu khang a jong. Rivka na seipeh ngei ngei hen lang hile he na. Yitzchak in, Yaakov mong mong in phatthei boh hen lang hile, Yitzchak phatthei bohna pa chu, Yaakov tabang a mi tzadik ho bou in phatthei bohna chang ding ti ni chu. Chua chu, Rivka na thusei na a jong chu mantuh leu chun. Tovim lecha vetovim levanecha ti chu. Nang a ding a thilpha, na chapa te a ding a thilpha hi ding ahi, ti chu. Chua chu ve leu chun. Hiche Rivka Imeinu in asei pa chu. Jou asei na, sah na pa chu ipi jeh ham iti ahile. Im Yaakov bo betoch Yaakov, Yaakov chu Yaakov hung in hung hen lang hile. Yaakov tabang mi ho bou phatthei boh chang ding. כדי שיברכו יאכלו גם כל יהודים שבחינן החיצונים נראים כעשו אבל בפנים דומים ליעקב. Tulai khang a Yehudi kahi ti ho lou hi ve tavang. Akivon dan u jong Gentile toh kikhetna khatcha umlou. Hilou. Hiloni ho hi ve tavang o. Akivon dan ima jouse. Sabbath la jui talou u, akivon dan u la Christian toh kibang chet, kikhetna umlou. Vohsa aneh lou bep seu bou hi. Ahivanga satheng jong aneh lou piu chu, aneh dih lou piu chu. Kosher jong ajui talou piu chu, bang lou in. Hichen geiya chu apolam ivet uva hile Gentile mi hi ve chu. Ahivanga, asung lam u Yehudi hin lai. Ipi ti kihe thei o, asung lam u Yehudi hi, hilou chu. Bet Knesset, Sabbath ni nasan a jong, nachang sala minyan lhing houin. Yom Kippur hung hi tengle touna kichang jou lou ahi chu. Yom Kippur hung hi tengle touna chang jou lou ahi ti chu. Chulai a apolam Christian tabang mong hi ho loi chu. Apolam u chu Christian ahi chu. Esav von kivon ahi chu. Ahivang asunga Yaakov um ahi chu. Veleu chun houin a. Kol Nidrei. Erev Yom Kippur ni a khun a. Kol Nidrei. Kol Nidrei a ka tao tao chu. Hung kikhen khen le. Shamas pa, Gabai pa. Hung dingdoh a. Rabotai. Kum kit Kol Nidrei pung 5 le keh ding ahi. Ahin phon ahi chu. Gabai pa nangol hitam. Aphat ding kon le phung tong o, ipi jeh a tukum a Yom Kippur kichai nailou, kipan pan pan nalai a, kum kit Yom Kippur, Kol Nidrei ding timing naphon ham ti chu. Gabai pan ipi asei dem. Tua mi 50 lah a, mi 40 ho sese hi, kum khat ikimu lou diu ahi ti chu. Kum khat kimu lou diu hitauvin ti chu kama phonpi ahi ti chu. Chula ve tavang. Sabbath nung le minyan nachang sala kilhing ahi chu. Ahivanga Yom Kippur hung hile, ning jouse a pat a hung kikhom u chu. Imu kha lou pang kimu ahi chu, Yom Kippur ni le. Yom Kippur kichai chai le kimu kit ta mong mong lou ahi chu. Yom Kippur kit tokah kimu lou ahi chu. Yom Kippur kit teng le bou kimu kit ding ahi chu. Chea chu, Yom Kippur kit teng le hung na dinga, hung theina dinga chu timing aphonpi ahi chu. Hichu Rivka Imeinu kavana ahi chu. Hitobang mi ihung um diu chu het jeh a chu, Yaakov hina phatthei abohsah lou intin, abona khichoni atahsa toh, akol toh, a Yaakov toh, abona phatthei abohsah ahi chu. Tun Yaakov hina mong mong phatthei boh ngei ngei le tua isei ho chu. Hiche loi chu phatthei bohna chang talou diu ahi chu. Chukit jongle thusim achai leu hen. Rabbi Yaakov, Gaon Rabbi Yaakov Galinsky kiti pa in thusim khat asei intin. Hiche athusim katin, ama thusim katin a. Achate, akhosung mi ho atin, ana tilkhou ji dan thu asei intin. Ipi ti ana tilkhou ji ham tile, a-inkoma hi, Kheloni khat cheng ahi chu. Ama kiti chu Judaism, Yahadut kiti chu hetlou hi. Mitzvah kiti akhut a umlou hi. Hal khat cha jong mitzvah abol lou. Rav Galinsky in hichepa chu, Rabbi Yaakov Galinsky in hichepa chu amu seh le hin, yalla, Bechavot, tefillin vei in, tefillin vei in, tefillin vei in, niseh le amu seh le hin ahil ji ahi chu, seipeh ji ahi chu. Minute nga nga beh vei tong o tia seipeh jing jing ahi chu. Khat pan, "Azov, nei dalhan, leave me alone," ti ti jing ahi chu. Rav pan jong surrender dih lou, amu sel a sei thotho. Ven, minute nga jong tam nasa le, minute khat beh beh ven ti chu. Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam lehaniach tefillin tin lang, akhao khat seh seh jil in lang, sut doh in ti chu. Chidang jong vei dan ati chu. Bracha sei nan lai seh seh hu ka jil in lang, koi lha pai jing in lang, ning kitel a hi jong la ti chu. Hichan gei a chun ati le chu. Khat pa nom dih lou ahi chu. Chuti ahile Rav, kal mera um jong hun seh ne ti chu. Ka tefillin in kal mera anga jong hun seh ne ti chu. Ale, ajo momo lou. Nikhat hi Rav Kalinsky jong jingkah hung kitho ahile, window aga da ahile, a inkom pa hiche Kheloni pa chun tefillin ana vei chu veranda. Veranda ana vei na tah uve ti chu. Rav Yaakov Galinsky in jong, eh? Asopipa Archot Habrit na pat hung hinte ti chu. America pat na hung hinte ti chu. Ale, peh peh na chu ga suboi nom lou jeh a chu, ni sun kim langa hi ga chen tin, akot ga kiu ve chu. Mose, jingkah tefillin vei chu nang nahi ham ti chu. Hinge ti chu. Ma kara ti chu, ma kara lekha ti chu. Ipi nati tau ti chu. Rav Yaakov in, ipi nati o ti ahile, khat pa in Kheloni pi asei, Kheloni pan pi asei. Rav, naseipeh nge ti chu. Ven, ni thum lang, ni li lang ahitai ti chu ka oina. Ka oina in tin damthei momo lou. Hospital a doctor a kivetsah le doctor pa in hiche hi CT scan jong bol ding, MRI ti ho jong bol ding. Hiche chu kimudoh lou ahile, kichai momo ahitai ti chu. Chance neilou ding tai ti peh chu, doctor pan. CT scan bol utin, CT scan a chu kache ahile amu lou. Matdoh lou. MRI vat nalai. MRI vat nalai in, MRI kikah a chu, ama in, hiche nikho a jing a ho MRI kibol ding ahi chu. Jing kit kit a ho. Chua chu tefillin vei ahi chu. Dammo na a, hung dammo a pat a chu hospital a doctor te in nang vang chance um tapoi. Kinepna um tapoi atipeh uva pat a chu tefillin vei ahi chu. Chua chu Rav Galinsky jong a in a kinungle a step a kal tau a. Rav, Kadosh Baruch Hu Pathen, mi jousen a mi selo sin nan lungset ne. Hijongle, oinat akivat jeh in bou ahi, ti chu. Oinat bou akivat ne, ti chu. Tua pa jong chu tefillin pi jeh a an vei o. Hoi, hung nat a pat a an vei pan bou ahi chu. Hicha jong kigeldoh lou ti ho loi chu, kihe talou ahi chu. Tun, hitobang ma chu thusim khat jong kipun ni mama. Admor Mishlonim kiti pa in, alekhabu a chu. Mishlonim in, ipi ti asei em ti ahile, Yom Kippur ni, Shacharit kichai ta. Shacharit toh Mincha kikah a, hafsaka, minute ijat ham khat um. Hiche kikah a khun Chayalim, army, Shlonim, Mishlonim kiti, hi Russia lang ham kahepoi na. Hiche Mishlonim gam a army ana kaimang ho. Kum 25 lang, kum 30 lang, army a pang u. A Juda hina jong mang behseh talou u, Yahadut jong jui talou u, ji jong neilou u, ipi jong bol talou u. Hiche ho loi chu Yom Kippur ni Mincha toh Shacharit kichai a Mincha mang ding hung ve ti chu. Yom Kippur ni a. Gabbai pa in Machzor ape chu, Machzor tuh ji jong hepouve. Kile langa tuh loi jong um ve ti chu. Hichen gei a chu tao ji nasan jong helou hitau. Ahivang Yom Kippur ni hi jeh a hung u ahi ti chu. Hiche loi chu Neila service kichai nung hin Rav pa in thusim aseipeh e ti chu. Vevin, kum 10 masang in hiche lai khu mama, hiche army ho koma chun na. Kum 10 masang in hiche lai mun mama a hin, Tarnigol ti chu acha lasa them khat um e ti chu. Mi khat pa hin acha la nei in, akhun chu, ipi ham, agit jat jat abol thei e ti chu. Music jat jat, chipchuf jat jat na, vachate ham dan jat jat atho thei e ti chu hiche acha chun, achal chun. Ale, a color jong hoi e ti chu. Hiche vacha chu, hiche achal chu. Achal dan toh kibang lou tin ahi chu, color jat jat nei chu. Hiche chu nikhat a inkom pa hin agugu tai ti chu. A inkom pa hin guh ding aguh in ahile, aga guh guh na ahile, hung hite. Ka guh ahile, jingkah le hung khung ngei ngei le khu jousen het ding ahin. Hiche a chal hiche pa chu hilou hei mo, hiche pa in akhung thei e. Ka guh dan min ahet doh ding ahi ti chu. Chua chu, acha chungchang thu ajil ta chu. Acha hi ipi ilo ahile khung lou a um thei ding ham ti hi ajil ahi chu. Lekha phen ajil ahi ta chu. Jil a het phat na chu, jan kah a hi, achal neipa imut kah a hi ama hung che a, achal chu alol, abol ding dan um ne, abol ahile khung thei talou. Kipu ta, in a. In a kipu in tin jingkah teng le khun khu hung vah teng hiche achal chun, alha ho ahin jah ji ti chu. Alha ahin jah ji chu, vet nom nom um jing ahi ti chu. Hitia chu akum kum 25 lang hoi tia chu ahin kivah, ahin kivah, ahin kivah, ahin kivah a. Teh cheh, teh cheh, teh cheh, teh cheh. Hiche achal jong chu. Teh cheh, teh cheh ahile, alha hitia jap lai pa, aphan pa jong chu. Ateh cheh, ateh cheh, ateh cheh, neo cheh, neo cheh, neo cheh, neo cheh, neo cheh ahi chu. Kum 25 jou a teh mama jing ta. Jingkah jong le, alha jap ngai tapoi ti chu. Na chu agupa jong chun, ipi a na kanat hitam nang hi. La la nasa tapon. Kan vet nom na pen, kan deilou na pen, na lha la na jah tapon, ipi ding la tin, asathat te koma, satha sah ding, neh ding agot ta chu. Agot na ahile, hung kigel doh kit ta chu. Hiche hi, sathat te koma ka choi ahile, mi jousen, hiche pa achal min ahet ahin, la sathim achal chu hilou ham o, ati diu ahi, color ahet diu ahi ti chu. Hitabang achal umlou hi jeh chu na, color jat jat nei hi jeh chu. Ipi alo ta, avun jouse kho ahi chu. Mulou se khodoh a choi ta chu keu a. Choi in tin mi jousen a, na achal chu len tave, len tave ti soh kei u. Hicha chu ka sot ka, sathat pa koma ka pui un ahile, sathat pa koma mi khat hin amu e ti chu. Amu ahile, ka acha, ati chu. Pan, iti na acha hi mong mong ding ham. Nang acha chun vacha, la jong asah thei a, ipi pi abol thei chu la, chun asah thei lou pi ati chu. Khat pa in ka he soh kei a, mit ha dan a jong ka achal chu ken ka het mama jing ahi ti chu. Hung in, hiti a dih thei poi. Rav ho koma kihe ding ahi ti, Rav ho koma pui tai ti chu. Khosunga Rav pa koma chu, Mishlon in iti pau, Rav pa koma chu, na Admor pa koma chu pui ta. Ka kihe u. Rav Admor pan jong ipi bol tam. Koiya hiche pen, koiya pen nei ham ti akihe tapon, hijeh a chu ipi bol diu ham. Kholai lunga hen u hitin, akihenna khao hi lha u tin, achal hi kholai lunga koi u tin, koi in ajot am veu te ti chu. Ajotna penpen chu aneipa tahtah ding ahi. Ati uvin tin, koi u ta chu, koi uva ahile, kum 25 masang lang peh anei dih tah pa in ajot ahi chu. Ching ngei deu khat pa mi alol he bou pi chu la. Het mama chu la, gancha nang mi het chu la. Cha chu, hicha chu, hicha kona chu ipi na jil doh thei em ti ahile. Yom Kippur ni a chu. Mihem te ho jong chu, Juda te ho, Yehudi ho te ho chu, kum lhung kei a ju a um u chu. Gan Chayon a um u chu. Hei, ipi pi loi bol loi, ipi hoi lai lai chi loi. Hou ipi jong bol talou, kikhom kikhom talou, houin hoi lam nang het talou. Ahivanga Yom Kippur hung lhun ahile, anei dih tah pa in ajot ahi chu. A origin ajot ahi chu. A origin ajot ahi ti chu. Hicha chu, Rav Admor Mishlonim in ipi asei em. Mishnah Perek Yud Zayin, na, Masechet Kelim kati na. Masechet Kelim, Perek Yud Zayin, Yud Gimel na a chu. Ipi asei em ti ahile, Kol shebayam tahor. Tui sunga ahing thei jouse, akona kelim, ipi ham khat nasem a, savun ham ipi ham khat nasem ahile, tahor ahi, kosher ahi ti chu. Chutz mikelev hayam. Ipi ham, akhut jong, apah tabang bang, akhut jong chomcha khat hin tin, akeng a te adeh nga, vah le le pa. Ama hi chu la uicha toh kilou. Ai poi, tortoise poi. Kelev hayam ti chu Ivrit na chu. Kelev hayam tin tin. Tui panga. Ai poi, poi. Crocodile ho chu koi hai di dan dan a. Amai chu uicha tabang bang hin tin. Hitin ding in tin, sang in tin. Akhut jong chomcha khat hin tin ti hon. Hiche vat, hiche sa te ho loi khun na. Hiche a chu Kelef Yam kiti in tin, kahe poi English a chu. Hiche Kelef Yam tailou. Tui sunga hing jouse, akona kelim nasem ahile, manchah nasem ahile, athi nge ti chu. Hiche Kelef Hayam tailou chu. Ipi jeh a Kelef Hayam tailou ti ham ti chu. Mipnei shehu boreach layabasha, divrei Rabbi Akiva. Rabbi Akiva in, ama hi tui lah a sakana um teng le, danger na um teng le, vapam lang ajon ji e ti chu. Vapam lang ajon ji ti chu. Ipi jeh a ama hi thenglou ham ti chu, ama a kona, avun a kona hi thil isem ahile na. Kol liot Kelef Hayam, Kelef Hayam chu tui sunga hing e. Kum 100 um nante. Kum 100 jong potdoh lou hila hing thei chu. Tui sunga. Ahivanga nga man te ho loi. Aga che teng ule, dolphin ho, ipi ipi ho loi chu, thutah lut chu nga, tui sunga na. Thutah lut uva kisel mang u chu tui sung mama. Amapa hi tui sung mama kisel louvin, polam a hung deldoh e ti chu. Polam a deldoh in, polam a hung kisel e ti chu. Ipi jeh ham, polam chu, ama dinga secure jo. Ama dinga ipi ham confidence jo na. Hiche a kona chu veleu chun. Yom Kippur. Yom Kippur na Mishlon in Rav Admor Mishlonim in asei chu. Hiche army ho koma chu. Ven, na army vava kunin nikhat chofesh nan piuvin. Chofesh nan piuva hoilai mi jousen danger na, gentheina, hahsatna hung um teng le mi jousen a origin akijot e ti chu. Hitobang ma chun hon jong nikhat chofesh na piuva ahile hoilai nan jot uvam, Bet Knesset nan jot u ahi ti chu. Hiche chu, nikhat chofesh api ahile, tulai khanga hi nikhat chofesh imu ahile, kivah tha ngai chu. Juda hita hi, hi diu nam kei lou chu. Origin kijon e ti chu. Tun, Mishlonim in asei be na chu. Ana bechol gidula yamin khatati tzerura. Tuni chuti kamu in, jing khu chuti kamu in, jing le vang hoitah in kikhom hen ti umlou ahi chu. Jing chuti hi vin hoi ai va diu ha. Cha chu veleu chun. Yom holchim levet hakneshet. Cha chu chu. Sahang. Saham. Tun veleu hen. Rabotai. Mi khat pa chu kum 30 lang dam ta, kum 30 lang jen jen a hi, Juda hina jong jui kha lou. Juda hina jong jui kha lou, ahivanga chu, achanu achapan ji an nei ding teng le, Rav angaichat nei chu. Ahivanga hitobang mi ho jing kum 30 jen jen dati hinkho hin mang kha lou ho loi in, achanu te achapa te ji neina Rav an ngaichat teng jong chu, cancel thei le cancel nom nalai ding ahi chu. Hilou o? Tulai a politician ho kinel nel u hila. Khosunga mi khat ten khat na um ahile, khosunga Rav meimei nong, houin a Rav meimei nong, agop thei ding ahi, tia adel lou jong um ahi chu. Hiche chu Chief Rabbi teni nom lou ahi chu. Hiche tabang ho chu. Veleu chun. Hiche velou bang. Ahivanga chu doctor ahung kijin a, nang dingin chance um tapoi ti teng le hoilai jot nam. Chuteng le chun a origin tahtah pa hung kihe ding ahi ti chu. Meron a che ding, Rashbi, Rabbi Shimon Bar Yochai koma che ding, kel ni katha ding ahi chu. 1000 kathun ding ahi chu. Kotel a kache ding, Kotel a jong chu lekha peh jih ding, lekha peh jong chu ahom, athu penpen ahet lut ding ahi. Athu chena chu lhung vah he ti dan a chu. Hichan geiya chu gentheina hahsatna hung um teng le mihem in i origin kijon he ti chu. Tua saham itna ti banga chu na. Saham jong chu tui sunga danger na um teng le laiya basa jot he ti chu. Polam a jot he ti chu. Polam a jot ta jeh a chu Rabbi Akiva in ipi asei o. Tui sunga um jouse a kona kelim nasem ahile atheng in, ahivanga kelef yam tua saham a kona chu nasem ahile atheng poi ti chu. Ipi jeh o, ama tui sung chu a origin hilou tin ahi chu. Tui sung a origin hilou jeh a, theng lou tin ahi chu. Mishnah in asei chu tui sunga jouse ati chu. Ama tui sung hilou ahi chu. Eimi pao a jong ngaham kiti lou, saham kiti. Tun, ban sei beu tin. Mayan Hamoed kiti lekhabu in. Yom Kippur, Ma'arechet Vav na a chu. Example nal tah pe in tin. Ipi ti example ape ham, hoiya pat a example ape ham, Shir HaShirim, bung 1, chang 6 na a kona. Al tiruni she'ani shecharchoret, sheshavatni hashamesh. Kei hi kavom jeh in, katahsa kamel su avom jeh in, nei musit hih in ti chu. Nisa nei kho jeh a vom meimei kahi ti chu. Solomon lengpan na. Kavom nan nei ve hih in. Ajeh chu nisa nei kho jeh a vom bou kahi ti chu. Ahivang kathagao atheng sel e ti chu. Hiche a kona chu ipi jil doh thei em am, Yaakov in Esav von akivon pa chu seina ahi chu. Hinge, kakivon na ve hih in lang, kahina pa khichoni. Kakhichoni na pa ve hih in lang, kasung lang ven tin ahi chu. Hinge kei chu Thailand di toh kilou na ve tang, Philippines toh kilou na ve tang nati ngai chu. Hiche chu story ahin pe in tin, masal, example story. Ahin pe in tin, zoo khat na hi. Hiche zoo a chu mipi jouse in ipi jeh a vet nom u ham tile, tiger toh lion jeh a. Hiche tiger toh lion toh leopard ti ho na. Hiche ho jeh a hi min avet nom e chu. Sadang ho hi min vet kham nong asah lou e chu. Amani, "Ooh," ahin ti a hung pen a, kichop le hon tin a min vet nom e chu. Ahile nikhat hi athi hon e ti chu. Aha hon ahin khaidak natna alut in athi hon e ti chu, lion toh tiger chu. Athi a le min avet nom louna pa thi ta le, kana ta lou e chu, a zoo chu thi di ta tin ahi chu. Ana tong jousen zoo chu kha di agon uva ahile, menahel pa hung ding doh in tin, ken idea khat kanei e ti chu. Idea khat kanei in, lion toh tiger akivonna, asavun tahtah na, akivonna avun kanei in, chahin mi goi u hitin, mi goi u hitin, amani chu tiger toh lion hi umdan jilsah u tin hil u hitin. Hiche chun, hinge, lion khat toh tiger, lion khat meimei chu South Africa a pat na pu ding ahile, million, million lang lut ding ahin. Million, million hoilai la diu tu ta dia. Lana di umlou. I kha uva ahile i parnasa u bei di. I la uva ahile sum i nei lou diu. Hijeh chun, tahsuka che uvin lang, natohna hol gahol uvin ti chu. Mi ni ahin mu tauve ti chu. Tahsuka natong ho. Ahin pui u ta chu, ven. Keiho koma na natoh ding. Na natoh masat lai chu lha ijat jat nalo am ti chu. 5000 5000 kalo uve ti chu. Keihon 10000 10000 kapeh diu ahi ti chu. 10000 10000 kapeh diu. Ipi na o ti chu. Jingkah pung 9 a pat na, nilhah pung 4 chan geigei natoh ding. Ti chu tiger umchan natho ding, nangin lion umchan natho ding. Ati uvin tin, nini hi zoo hi akha uve ti chu. Nini zoo akha uvin tin, imun abol ta chu. Rehearsal abolsah u ta chu. Mi hung tin, ho, dan a pen ding dan hung ajilsah u, kichop ding dan hung ajilsah u. Hita chu thim hon ta, thim hon pat na hin, ni thum a pat na hon kit u ta, mi jouse hung kit ta chu. South Africa pat in lion thah, tiger thah ahin pu ta e, ati uva mi jousen ahin vet kit u ta. Mi hung tin, oh, ti ji hon ahi chu, peng ji hon. Hita chu, abol, abol, abol hon in tin. Nikhat hi, a tiger hina, a lion hina hon kihaimil kha hon in tin. Gader kom, fencing koma um pet u. Fencing koma chu mi jong um. Tiger chun aloipa koma hi pung ijat tam o ti chu. Pung ijat lhing tam ti chu. Pung 3 le keh tai ti chu. Baruch Hashem. Baruch Hashem. Ot khe chi sa. Pung keh khat jou le, ina toi chai di ha, bai tai, chi di tai te, in kide di tai te chu. Khat pan ajah chu, gadel koma ding pan, fencing koma ding pan ajah doh chu. Ha, kahe tai te chu. Hijeh chun amani nong kigel doh pai hon ne chu, acting hi hon hi o tin. Tiger kha man tho kit te chu. Khat pan a, mihem nahi hon chu tin, lhai in, Menahel pa koma gasei in, mi jou, mi nal te ho loi, nangho tabang, ganavim atem te chu. Chen gei a na kichep mo ham te chu. Menahel pan, teraga, teraga te chu. Ipi ti ham, ipi ti ham sei in te chu. Ven, na tiger koi khu, jou ahi bou e, fake ahi bou e, fake tiger, fake lion ahi bou e te chu. Mask na kibulsah u bou e te chu. Mihem hi bou khu la, pao chu la te, ipi ti o te, pao ve te chu. Ipi asei o te chu. Pung ijat hitam ati ve te chu. Ken, lama lo te chu. Menahel pan. Hei ding ma chu la te chu. South Africa apat na pao thei mong mong tiger kan choi ahi te chu. Apao thei mong mong lion to tiger kan pu ahi te chu. Khat pan ipi asei ham. Tagi, ta normally te chu. Mi normal nahi nam te chu. Tiger chu apao e nati ahile, mihem ahin. Na. Apao poi nati ahile tiger ahi te chu. Aryeh medabrim te chu. Leiset chunga aryeh pao thei ti nahet kha mong mong am te chu. Ze aryeh te chu. Hu lo medaber. Vim hu medaber. Apao thei ahile mihem ahi ti chu. Apao thei ahile mihem in, apao thei lou ahile aryeh ahi ti chu. Apao thei ta ahile mihem hi chu la ti chu. Hiche chu Mayan Me'ot kiti pa lekhabu in. Im ata ro'e Yehudi, shekol hashana nimtza began chayot ti chu na. Mihem pa chu phat jouse a chu gan chayot a um ahi chu. Gan chayot a um ahi chu. Aval kishe magia Yom Kippur, hu tzo'ek lekadosh Baruch Hu ti chu. Yom Kippur hung lhun ahile Pathen koma hung peng tai ti chu. Chatati, aviti, pashati ti chu. Ze siman shehu lo aryeh. Ti chu ipi tina ama chu aryeh hilou tin hi chu. Humpi hilou. Ela ben adam. Chu chu ama kor origin pang potdoh chu. Chea chu veleu chun, Omrim Rivka le Yaakov, Ta'aseh tova, tavi li shnei gidei ezim, tovim vetovim lecha vetovim levanecha. Hichea chu ipi jeh a, kelngoi ni khel khel anchoi dinga chu kit jongle, ipi jeh a, Rivka in, gao amu ta ahile ipi jeh a Yitzchak koma direct a seipeh lou ham. Iti ahile khonung a hitobanga gan chayot a hing ho loi dinga jong chu agel jeh a chu, Rivka imeinu in, vetang, akivonna chu Esav ahi chu, apan ajot ahi chu. Nang chu la, natahsa hi la Esav ahin, na o le nanam chu la Yaakov ahi ti chu. Hia chu mihem. Leiset hinkhoa, leiset nopsahna ngen ngen mang jing ho jing jong chu, mo nuisat thei lou, hilou tin ahi chu. Rivka imeinu in Yitzchak phattheibohna achansah ahi chu. Hichen geiya chea chu, kei vang imacha kahi tapoi, tia kilahna ding joh anei ding. Phattheibohna kachanna hi. Hitia kikhom lou um jing ding hipoi tin ahi chu. Chea chu hichea kona jildoh thei chu ipi ham tile hinge. Yitzchak phattheibohna kachan thei ahile, kei jong kikhom leng, kei jong Rabbi thupi tah hithei kahi. Kei jong mi thupi tah hithei kahi, ti chance chu inei u ahi ti chu. Ti chu hin tin iseidoh thei jouse u. Iseidoh ho jouse Pathen phattheiboh peh hen lang. Chukit jongle tua shiur inei ho jouse u hi Mukdash le Yehoshua Gangte. Ama lhagao dopsangna ding jong hihen lang, chukit jongle tu hung lhung ding Tuesday nikho jong khu Azkara, Boise Gangte Hangsing kiti nu ama thi nikho jong ahin. Ama lhagao dopsangna dingin jong sei utin. I shiur seidoh jouse amaho lhagao dopsangna ding hung hitahen. Chukit le. Shmuel ben Sarah, Hodu langa, tu khat vei lah khat na thi pen chu. Hodu langa thi Miriam bat Sarah. Chukit a, athi jouse, athisa ho jouse, lhagao dopsangna ding jong hung hitahen lang. Chukit le adam, lehavdil ben Chaim ve Metim. Athisa ho toh, ahing nalai ho lheh khen utin. Adammo ho jouse jong Pathen in damna anpeh uva, hung dam loi loi na ding Pathen in phattheiboh peh tahen. Baruch Adonai le'olam, amen ve.